Чебдик жақталлар түмсүйлері икке қайысқаны тутухар. Автоледи, онна экстрим леди. Манна жақтар личность пыгытынан сите хотосайдарыгар характерин бөгөргөтөргө экстремальный туризмнары терьеллер, массына ыта үйренеллер, айылғаны кытта алтыхаллар. Билеген общественный камсахын боллагана бу дойдүрдүнен социально-экономический балыгыне ырабытынан кризис кемигер биолог путемия кырдыктаганы чепчеките соқ болуга, онна бу арас проблемалары турорсан, общественность, онна народ бейтин хиттен аллараттан тахсара манна идденер дисан дибин. Цунтарга маннык арас кайыскандан үлелер барыта сүйрбагыз общественный терилтелер баалар. Кинилер үлелерин сайынарар сылтан быйылгы сыл общественный көголәһен сылынан билдирилинне. Тух бар социальный болдун, үле жакты болдун. Тух бар жон хергене бардын көголән бу сылы общественный көголән сылынан болгостурысы сылын ытарга тыда хастыта болдун. Эйн арас хайскалар баратын кабан турмат үле яктакбыт. Сылы ахар тәрәһин сәргәхтик аста, төлбелер онна общественный терилтелер хоп курдук белемненен бәяләрен билһиннәрдиләр, сыллагы үлеләрен кепсәтиләр. Пенсионный хейс хойс бу быйыл терилибите 17 сылгар барар. Ол тоқыры биге бу сунтар голорор сахар бит састажоннору түмеммет кинлер китте билгүле хөҗәбит. Биге түмсүбүтүгәр боллана дигәннән хылга услака мероприятие ытыллар. Ыгакка олох бу хунтар кыҗагаттырын бар түмеммет таһарамыт амбылтан хайны күрсүнү олох хагалы халаматтан кымыстан бу путеттән ген оньян күрүлән үләдирәгәтлән атарабыт. Тусана буллаксыл общественный терилтелер салгы сайдалларгар терәк өйөбил болуга. Нургуяна Харчасова, Дмитрий Попов, Вячеслав Борисов, Сахатилбиенте, Сунтар.